kutoo le naata. New Gambia with the people's choice. Adama Barrow maŋ naasi. Adama mansayaata Gambia o. I ye a la mansayaa muta luŋ kaŋ ne. Adama Barrow, Ala le ye i mansayaa Gambia, Gambiyankoolu ye. Duniyaa, i ye kuu kendoo je daa wo daa, jambaaroo le be a kooma. I ye kuu kendoo je daa wo daa, yaaramu ɲimmaa le be a kooma. Ali niŋ baara. Halifa Salangaro, wo niŋ Hamat Bah fuloo. Iye, OJ Jallow fula foro. Ali niŋ baara, ali niŋ baara Gambia ye. Henry Gomez, Manjaji foro le mu i ti. Wo niŋ Dembo Bai Fosia, Dembo, Sawula Dembo. Mai Fatty, ali niŋ baara Gambia ye. Musu ŋana, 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 ŋana. Isatou Touray, Mandi Sula Mori. Seck Sidiya Jatta Njie, diyaamu noo Gambia ye le, Seck Sidiya abarika. Wo be n na hero le ma, Gambia la hero, Ousainou Darboe. Lawyer Ousainou Darboe. Lawyer Ousainou Darboe. I ye a kata Gambia ye, lawyer. Adama Barrow mansayaata, moolu bee sonta, people's choice. New Barrow, New Gambia. Adama Barrow mansayaata, moolu bee sonta, people's choice. New Barrow, New Gambia. Adama Barrow mansayaata, moolu bee sonta, people's choice. New Barrow, New Gambia. Gambiyankoolu, let's celebrate the victory. Gambia. Adama Barrow mansayaata, moolu bee sonta, people's choice. New Barrow, New Gambia. New Gambia. Gambia kutoo naata. Let's celebrate the victory. Adama, Ala le ye mansayaa. Ali niŋ baara, Gambia wo. Ali niŋ baara. Waale sunoo naata. Naata banku dookuwo la. Ali m bee ye finti, ŋa bankoo dookuu. Ali niŋ baara. Gambia fondinkeelu, ali ŋa m bulu dii ɲoo la, ŋa n na bankoo dookuu. Fondinkeelu la saama naata wo. Inshallahu Rabbi, Adama Barrow wo te jikoo tiɲaa la. Ala le masayaa dii la. Coalition moolu, wolu te jikoo tiɲaa la. Halifa Sallah wo te jikoo tiɲaa la. Amadou Ngagne Kumba Ba wo te jikoo tiɲaa la. Fatoumata Tambajang wo te jikoo tiɲaa la. Mai Fatty o, wo te jikoo tiɲaa la. OJ Jaddou wo te jikoo tiɲaa la. Ousainou Darboe wo te jikoo tiɲaa la. Demba Ali Jah wo te jikoo tiɲaa la. Gambia ko Barrow, Africa ko Barrow, tubaaboolu ko Barrow, America ko Barrow. N sonta i ma, ite te jikoo tiɲaa la. Adama Barrow, n sonta i ma, ite te jikoo tiɲaa la de. First Lady Fatoumata Bah Pullo, Diima Pullo, o bonnata jike. Fula foroo le mu, wo te jikoo tiɲaa la. Sadio Baldé, Diima Pullo, bonnata jike. Fula foroo le mu, wo te jikoo tiɲaa la. Doctor Isatou Touray, wo te jikoo tiɲaa la. Henry Gomis, wo te jikoo tiɲaa la. Alieu Bah, wo te jikoo tiɲaa la. Kiilaa ɲimmaa mantoolaalu duwaa n ye. Alkuraanoo lonnaa baalu duwaa n ye. Fo n si taa saabu ɲimmaa kafoo moolu entertain America. Fo n si taa kayira kafoo moolu entertain duniyaa. Gambia ko Barrow, Africa ko Barrow, tubaaboolu ko Barrow, America ko Barrow. N sonta i ma, ite te jikoo tiɲaa la. Adama Barrow, n sonta i ma, ite te jikoo tiɲaa la de. Ite te jikoo tiɲaa la. Ala buka jikoo tiɲaa, kiilaa ɲimmaa wo te jikoo tiɲaa la. Ala buka jikoo tiɲaa, Malenkolu wo te jikoo tiɲaa la. Ala buka jikoo tiɲaa, kiilaa ɲimmaa wo te jikoo tiɲaa la. Ala buka jikoo tiɲaa, Malenkolu wo te jikoo tiɲaa la. First Lady Fatoumata Bah, wo te jikoo tiɲaa la. Samba Bah, n kanunte jamaa le nte Kumbo, n kanunte jamaa le nte Kumbo. Inshallahu Rabbi, tana te n na, Ala niŋ kiilaa ɲimmaa mantoolu wo tana te n na. Niŋ i ko i be n na jikoo tiɲaa la, Ala si i la jikoo tiɲaa, Ala si i la jikoo tiɲaa, tiɲaa, tiɲaa. Adama Barrow ko Gambia, coalition moolu ko Gambia, ntolu bee ko Gambia, dookuu waatoo le siita, baadiŋyaa jokoo le siita. Ali ŋa baadiŋyaa, ali ŋa baadiŋyaa. General Masani Kinteh, wo te jikoo tiɲaa la. Oppositionolu wolu maŋ jikoo tiɲaa. Moo moo daa miŋ diyaata i ye, kulubaa la maraa la, moo maŋ jikoo tiɲaa. Duniyaa lonnabaalu wolu te jikoo tiɲaa la. Ala buka jikoo tiɲaa, kiilaa ɲimmaa wo te jikoo tiɲaa la. Ala buka jikoo tiɲaa, Malenkolu wo te jikoo tiɲaa la. Ala buka jikoo tiɲaa, kiilaa ɲimmaa wo te jikoo tiɲaa la. Ala buka jikoo tiɲaa, Malenkolu wo te jikoo tiɲaa la. Ala buka jikoo tiɲaa, kiilaa ɲimmaa wo te jikoo tiɲaa la. Ala buka jikoo tiɲaa, Malenkolu wo te jikoo tiɲaa la. Ala buka jikoo tiɲaa, kiilaa ɲimmaa wo te jikoo tiɲaa la. Ala buka jikoo tiɲaa, Malenkolu wo te jikoo tiɲaa la. Thank you, thank you, everybody. Yo Yaya Jammeh, sabaru walo malu magole. Jammeh Musa, wala ŋe mafaŋ kasuma. Yo Yaya Jammeh, sabaru walo malu magole. Jammeh Musa, wala ŋe mafaŋ ni kayira he. Gambia ni Kone, sabaru walo malu magole. Jammeh Musa, wala ŋe mafaŋ kasuma. Gambia ni Kone, wala ŋe mafaŋ ni kasuma. Jammeh Musa, wala ŋe mafaŋ ni kayira he. Election ne rilori Gambia burom ni kuburu ko amele be kata. Kule mi ku ambane, ni ku wote mi Adama Barrow. Wi Barrow. Wi Barrow, wi Barrow. Yo wi Barrow, jamana ye ta Adama Barrow lo. Election ne rilori Gambia burom ni kuburu ko amele be kata. Kule mi ku bambane, ni ku wote mi Adama Barrow. Wi Barrow. Wi Barrow, wi Barrow. Yo wi Barrow, jamana ye ta Adama Barrow lo. Election ne rilori Gambia burom. burom ni ku buru ku jaw mele be karta. Ko let me ku bambane, ni ku wote mi Adama Barrow. Wi Barrow, wi Barrow, wi Barrow. Njo wi Barrow jamana yeta Adama Barrow lo. Ku jola ni kone. Adama Barrow ko wote. Ku wolofak ni kone. Adama Barrow ko wote. Ku mandinŋa ni kone. Adama Barrow ko wote. Ku fula ni kone. Adama Barrow ko wote. Njo Yaya Jammeh sabaru walo manu magole. Jammeh Musa wala ŋen ma fam kasuma. Njo Yaya Jammeh sabaru walo manu magole. Jammeh Musa wala ŋen ma fam ni kayra he. Gambia ni kone sabaru walo manu magole. Jammeh Musa wala ŋen ma fam ni kasuma. Gambia ni kone wala ŋen ma fam ni kasuma. Jammeh Musa wala ŋen ma fam ni kayra he. Gambia yololo, Gambia kuŋ kiliŋ, Gambia kaŋ kiliŋ. Bugana kutuku pullu manku wote Adama Barrow. Wi Barrow, wi Barrow, wi Barrow. Njo wi Barrow jamana yeta Adama Barrow lo. Gambia yololo, Gambia kuŋ kiliŋ, Gambia kaŋ kiliŋ. Bugana kutuku pullu manku jumen Adama Barrow. Wi Barrow, wi Barrow, wi Barrow. Njo wi Barrow jamana yeta Adama Barrow lo. Gambia yololo, Gambia kuŋ kiliŋ, Gambia kaŋ kiliŋ. Bugana kutuku pullu manku wote Adama Barrow. Wi Barrow, wi Barrow, wi Barrow. Njo wi Barrow jamana yeta Adama Barrow lo. Njo wi Barrow, wi Barrow, wi Barrow. Njo wi Barrow jamana yeta Adama Barrow. Njo wi Barrow, wi Barrow, wi Barrow. Njo wi Barrow jamana yeta Adama Barrow. Ni joomi Banjulu. Wi Barrow, wi Barrow. Ni joomi Brikama. Wi Barrow, wi Barrow. Ni joomi Serekunda. Wi Barrow, wi Barrow. Ni joomi Birimule. Wi Barrow, wi Barrow. Ni joomi Bakau. Wi Barrow, wi Barrow. Ni joomi Bobase. Wi Barrow, wi Barrow. Ni joomi Abuko. Wi Barrow, wi Barrow. Wi Barrow, wi Barrow. Njo wi Barrow. Wi Barrow, wi Barrow. Njo wi Barrow jamana yeta Adama Barrow. Gambia yololo, Gambia kuŋ kiliŋ, Gambia moo kiliŋ. Bugana kutuku pullu manku wote Adama Barrow. Wi Barrow, wi Barrow, wi Barrow. Njo wi Barrow jamana yeta Adama Barrow lo. Gambia yololo, Gambia kuŋ kiliŋ, Gambia kaŋ kiliŋ. Bugana kutuku pullu manku wote Adama Barrow. Wi Barrow, wi Barrow, wi Barrow. Njo wi Barrow jamana yeta Adama Barrow. Njo wi Barrow, wi Barrow, wi Barrow. Njo wi Barrow jamana yeta Adama Barrow. Njo wi Barrow, wi Barrow, wi Barrow. Njo wi Barrow jamana yeta Adama Barrow. Yelema, yelema, yelema. Njo wi Barrow, wi Barrow, wi Barrow. Njo wi Barrow jamana yeta Adama Barrow. Njo wi Barrow, wi Barrow, wi Barrow. Njo wi Barrow jamana yeta Adama Barrow. Wi Barrow, wi Barrow. Jamana yeta Adama Barrow. Sénégal, jàmm yegsi na. Wi réew Gambia, jàmm yegsi na. Ci ay président bu bees, gouvernement bu bees. Gambia, jàmm yegsi na. Loolu yaa ko wax. Gambia, jàmm yegsi na. Loolu yaa ko wax. Chef président bu bees, gouvernement bu bees. Billahi, Sénégambia, jàmm yegsi na. Président. Waaw, Sénégambia, jàmm yegsi na. Mooy Barrow. Président bu bees, gouvernement bu bees. Gambie yëngu leen, Gambie yëngu na. Cheikh, loolu dëgg laay. Réewu Gambia, réewu Gambia. Aziz, loolu dëgg laay. Mooy Sénégambia, président bu bees. Mbay, billaay, nanu ñaan jàmm yàgg ca Gambia. Président. Billaay, nanu ñaan jàmm yàgg ca Gambia. Billaay, président bu bees, gouvernement bu bees. Welcome, welcome, Président Adama Barrow. Welcome, welcome, Président Adama Barrow. You are the president for all true Senegalese Gambia. Président, xuusal, xuusal. Du danga win, win mooy gagné. Winal, du yaa win, président. Su la neexee liggéeyal ne Gambia ay boroom. ECOWAS, président Macky, jaaraama yow. Lii, lii, sa loxo ngi ci. Lii, lii, sa loxo ngi ci. Xoolal, Gambia bu bees, xalaat yu bees, réew mu bees, président bu bees, gouvernement bu bees ca Gambia. Ñëwal. Mbay, def leen ko ni ko Yàlla def, mu noppal leen. Su ngeen ko deful ni ko Yàlla def, mu jaaxal leen. Waaw, président bu bees, gouvernement bu bees. Xoolal, def leen ko ni ko Yàlla def, mu noppal leen. Su ngeen ko deful ni ko Yàlla def, mu jaaxal leen. Affaire bi Yàlla la. God is one. God is one. God is one. God is one. Biram, ñëwal. Mbay, su Yàlla ne waaw nga ni déedéet, déet lay detteel. Bopp bu nit tabaxul, toj ko ju yombul jaam. Labali fas taxut a fas a raw, fas a nga ca kanam, baraku la séntu ca gannaaw, moo te xala des, yaa nga ca kanam. Yow Baaru doxal, yow doxalal, yow doxal waay. Baro doxal, ne doxal, yow ñaajar waay. Ey, Baro doxal, yow doxalal, tey doxal waay, waay. ECOWAS nee na waaw. ECOWAS nee na waaw. Waaw. Africa ne waaw. Waaw. Président Macky ne waaw. Bay waaw. Waa Gambie nee nan waaw. Cheikh waaw. Waa Ngonal nee nan waaw. Waaw. Ne leen waaw. Waaw. Soo newul waaw. Waaw. Waaw lay daan. Waaw. Réewum Gambia. Ne leen waaw, man de nee naa waaw. Bilay ne leen waaw, man de nee naa waaw. Président bu bees, gouvernement bu bees. Réewum Gambia, réewum Gambia. Waaw, waaw. Réewum Gambia, réewum Gambia. Waaw, waaw. Président bu bees. Gambie jóg leen taxaw. Baro yegsi na. Waaw, ni jóg leen taxaw. Baro yegsi na. Waaw, ni jóg leen taxaw. Baro yegsi na. Bilay ni jóg leen taxaw. Baro yegsi na. Kay wayal, wayal. Baro yegsi na. Saneex. Jógal taxaw, jógal taxaw, ba kaw. Serekunda, Latrikunda, ba biir Banjul, ñépp a jóg taxaw. Bilay Gambie jóg leen taxaw, Baro yegsi na. Ku weddi lii laajal Cheikh Ndiaye, Baro yegsi na. Danga naan, Wuragi Sabran, Wuragi Sabran. Azizo. Wuragi Sabran, Wuragi Sabran. Borom Thiès. Wuragi Sabran. Président Baro, ñëwal. Wuragi Sabran. Baro ñëw waay. Wuragi Sabran encore. Wuragi Sabran. Ñëw na. Wuragi Sabran. Président Baro. Waaw, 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 waaw. La ilaha illallah. Ma ne, tas na, tas na. Mais Mbaye. Tas na. Ndiaye. Ma ne, ngoone li tas na. Baro, waaye bii lay duggee Gambie. Mën ngaa ñibbi. This song is for change as we looking forward to the new Gambia, peace, progress and prosperity, our home, the Gambia. tiide, bari jinne maŋ faŋ kesoo loŋ. Batuma Gambiyankoolu joo jiiɲaa la de, ntolu la ɲiŋ horoma bankoo, Mandinkoolu niŋ Joolaalu bee te jaŋ ne de, kabiriŋ kunuŋ na de. Fuloolu niŋ Suruwaalu bee te jaŋ ne, Babeeloolu niŋ Manjaakoolu be jaŋ ne, Balantoolu niŋ Akuwoolu bee te jaŋ ne de. Ntolu nene maŋ kuyaa Gambiya. Ate le mansakee foloo ti miŋ lafita sii fatanfansoo fee la na ɲiŋ bankoo kono. Inshallah, wo te ke la wo ye. Niŋ i ye a daani, a ye i baŋ. Niŋ i diyaamuta, a ye i soroŋ. Ɲiŋ bankoo la mansoo le koleyaa. Niŋ i ye a daani, a ye i baŋ. Niŋ i diyaamuta, a ye... Ɲiŋ bankoo la mansoo le kuŋo jaata. Bari ɲiŋ ne ka a faŋ kuŋo jandi. I ye feŋ wo feŋ fo a ye, a diyaata nte le. I ye feŋ wo feŋ fo a ye, a diyaata nte le. Fo ate buka hadamayaa kumoo moyi baŋ? A diyaata nte le. Hani ate jaabiriŋ ɲaa faŋo, a diyaata nte le. Taa bee si a loŋ ko ɲiŋ te feŋ ti waay. A diyaata nte le. Niŋ i bulata nambaroo kono, i maŋ a je moolu be miŋ na ko de, ko mu. Ali ŋa taa. Bii wo m be n diyaamu ne. Bii wo m be n diyaamu ne. Bii wo m be n diyaa le. Ala wo mansa ɲimmaa, a fele a ye moolu sooke, bii wo m be n diyaamu ne. Bii wo m be, ayi, ali bulu. Kabiriŋ kunuŋ na niŋ i be jaŋ ne, you know, i be Gambiyankoolu bee neenee kaŋ nicely, you know, bari saayiŋ i ka i faŋ falindi ko ɲankonkoroŋo, you know. Ala maŋ tanka la nambaroo la de. Niŋ i bulata nambaroo kono, doolu ko m be n diyaa le. I ye a loŋ ŋa ɲiŋ fo i ye jaŋ ne, janniŋ problemoo ka sii. Wo je kuu ke moolu ye a understand, moolu bee be a la fee maŋ soŋ. Bari fele i faŋ bula problème baa kono, i nene te i faŋ bota la miŋ kono. Ayiwa. Cey! Ala maŋ tanka la nambaroo la de. Niŋ i bulata nambaroo kono, bii wo m be n diyaa le. Hey, Gambia be a diyaa. Hey, bii wo m be n diyaa. Bii wo m be n diyaa. Ala wo mansa ɲimmaa, a fele a ye moolu sooke, bii wo m be n diyaa de. Bii wo m be n diyaa. Ay ji wo ay ji. Ay, ay ji wo ay ji. Ay ji wo ka ɲandale. Ay ji wo ay ji. Ndeysaan, ɲiŋ dulaa mu sukuroolu ti noo, niŋ a diyaata i be ka fara jii la, waaye na Keebaa jii. Fu. No, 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 no. No, m be daa saŋ na le. No, m be daa saŋ na le. No, m be daa saŋ na le. Moo le m bulu a la feŋo le. Bari n si a fo ma. Okay. Ali be ɲaadii? Hello? Mister Dabo. Oh, ali be live teŋ already. Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ from UDP TV and Media. Bii fanaŋ ntolu le naata jaŋ April karoo tili 23 la. Ali niŋ ali baadiŋmaa lemu Wandifa Sane. Bii m be news, Gambia kibaaroolu kuŋolu, meŋ keta Gambia kibaaroo kuŋolu ti ɲiŋ lookuŋo kono, m be wolu le kisindi la ali ma jaŋ niŋ Mandinka kaŋo la. Niŋ wo bota jee, m be news analysis soto la jaŋ ne. Wo analysis niŋ Sana Jaaju, wo le be wo ke la, aniŋ m ka a fo meŋ ko fanaŋ Nata Maas, meŋ be America. So, janniŋ m be duŋ na kibaaroo ɲiŋ kono foloo doroŋ, ŋa a fo ali ye foloo kibaaru kuŋolu mu meŋ ti bii m be a dati la meŋ la. Wo le mu kibaaroo ti meŋ ye a loŋ ko Standard newspaper ye meŋ safee, i ko ex-protocol Sana Jaaju, meŋ ye a loŋ ko ate le mennu ye a jambi la chief of protocol ti, a naata keta deputy chief of protocol, a naata ke deputy chief of protocol ti. A naata a sonta Janneh Commission ma ka a fo i ko ate Sana Jaaju, ate faŋo le ye kodoo bondi bank meŋ ye a loŋ ko a taata Kaɲaŋ, dalasi kodoo miliyoŋ 20 na, ka bo Gambia Central Bank, a ye a bondi ɲaameŋ aniŋ kuwolu meŋ bee dunta wo to, m be wo bee faramfansi la jaŋ ne bii, ɲaato domandiŋ kacaa ɲiŋ kibaaroolu kono. Aniŋ fanaŋ, mansakundaa la kiitindirilaalu, i ka a fo meŋ ne prosecutor, joojoo meŋ ye a loŋ ko wo le be maraliŋ Umpa Mendy aniŋ Tamba la kiitiyo la, Wo naata fo Ansumana Tamba la kiitiyo la, wo naata fo komeŋ ko mansakundaa ɲanta feeroo ke la looyaa dii ɲiŋ moolu la kaatu i la kiitiyo ɲiŋ, luwaa saratoolu ye a ɲininkaa le ko i ɲanta ka looyaa soto le. Wo kiitiyo ɲiŋ fanaŋ bi taa kaŋ ɲaameŋ, a niŋ a kuwolu bee meŋ be dundi dandi wala. Aniŋ fanaŋ kibaaroolu to, baadiŋolu, hani bii m be kibaaroo doo sindi la le meŋ ye a loŋ ko a keta police, a bota polisoolu bulu. Polisoolu ko i ye mutari ke moo la le meŋ ye a loŋ ko i ko a maarii mu deportee le ti, niŋ ko mu i ye a maarii deport naŋ ne ka bo Amerika bankoo kaŋ. Wo maarii naata ke moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ko i ye a muta suuɲaaroo la, i ko a fo meŋ ko, a suuɲaaroo aniŋ jooraŋolu le be a bulu ka taa wo suuɲaaroo ɲiŋ ke, i ko a fo meŋ armed robbery. So i ye deportee doo le muta meŋ ye a loŋ ko a ye armed robbery ke, m be wo kibaaroo fanaŋ m be wo sindi la ali ma jaŋ ne bii. Niŋ wo bota jee kibaari kundoo fanaŋ to IEC, meŋ ye a loŋ ko a bota IEC la office meŋ ye a loŋ ko wolu le be Basse bankoo kaŋ. Wolu le ko i balanta APRC candidate la nomination la pour ka loo council chairmanship la Basse Kumandaŋ mara bankoo kaŋ. M be wo kibaaroo fanaŋ, mu kuwolu meŋ bee dunta wo to, m be wo bee fo la le. Aniŋ kibaari labaŋo fanaŋ m be meŋ sindi la ali ma, wo le keta musu candidate meŋ ye a loŋ ko a dammaa le musu candidate KMC la mayoral race ɲiŋ to, wo fanaŋ withdraw ta le, anduŋ wo fanaŋ kuwolu bee taata ɲaameŋ, m be wo details olu bee naati la naŋ jaŋ ne, ka bo ali ye UDP TV and Media, ali niŋ ali baadiŋ le mu Wandifa Sanneh. Hani bii kibaari foloo to, comme ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Sana Jaaju ti, meŋ ye a loŋ ko ate keta nuŋ State House protocol officer ti. A sonta jaŋ ne commission ma ko ate dammaa, ate Sana Jaaju kuŋo dammaa, a ka nene kodoo doo bondi special, i ka a fo meŋ ko special project account. A ye kodoo ɲiŋ bondi wo le to, aniŋ wo account be daameŋ i ka a fo ko Central Bank of the Gambia, a ko ate Sana Jaaju, ate le ye wo kodoo ɲiŋ withdraw. Anduŋ meŋ ye a tinna, Yaya Jammeh wo le ye a bula nuŋ pour ka kodoo ɲiŋ bondi. Tumoo meŋ na a be ɲiŋ kibaaroo sindi la nuŋ Janneh commission ma, waatoo ate faŋo Sana Jaaju a moo maa maŋ maabee, a naata, a dunta niŋ, a diyaamuta i ye nuŋ through video call le, i ka a fo meŋ ko video conference, a be ka bo a la suwo kono, a be daameŋ nuŋ saayiŋ teŋ, a be sabatiriŋ daameŋ Atlanta, Georgia, America bankoo kaŋ. Ate Sana Jaaju ye a kumandi kiitiyo ɲiŋ dulaa ɲiŋ to le, meŋ be dendiŋ MRI presidential account la, wo fanaŋ mu account le ti, aniŋ MRI special account, MRI presidential account and special account project. Meŋ ye a loŋ ko ate Sana Jaaju, i ko a ye kodoo bondi wo le to, aniŋ kuu jamaalu doolu mennu ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ kodi kuwo la, i ko i ye ate Sana Jaaju ye a kumandi wo le la. Sana Jaaju faŋo la bankeeroo to a ye meŋ fo commission ɲiŋ ye, wo leŋ ko i ye ate appoint le as chief of protocol, wo tumoo waatoo meŋ na ate be nuŋ America bankoo kaŋ. Bari a maŋ naa soŋ appointment ɲiŋ na because a ko a be nuŋ jaaraloo la America, anduŋ a taata nuŋ liifoo meŋ na America, president ɲiŋ maŋ a approve. Counsel Bensouda naata a jiibee wo jooyoo to, Counsel Bensouda, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Amie Bensouda, lead counsel meŋ ye a loŋ ko wo le be Janneh commission. Wo naata Sana Jaaju hakkiloo bulandi ɲiŋ na kodi doo fanaŋ meŋ ye a loŋ ko ate Sana Jaaju kiliŋo le ye wo bondi, meŋ niŋ ɲiŋ 20 million dollar kodoo million 20 maŋ kiliŋ. A ye hakkiloo bulandi ko ate Sana Jaaju fanaŋ nene kodoo doo withdraw le, meŋ ye a loŋ ko a taata kaaɲaŋ dalasi million 3 siiɲaa doo, aniŋ siiɲaa doo fanaŋ a ye dalasi million 2 bondi. A ye dalasi million 3 bondi siiɲaa doo, a ye dalasi million 2 bondi siiɲaa doo. I ko a ye ɲiŋ dalasi million 3 meŋ bondi, aniŋ dalasi million 2-olu, a ko a ye, Amie Bensouda ye hakkiloo bulandi ko a ye wo fanaŋ bondi nuŋ MRI account le, anduŋ wo niŋ wo dalasi million, wo niŋ dollar million 2-olu ɲiŋ, million 20 ɲiŋ, wolu maŋ kiliŋ. Ate Sana Jaaju naata tenteŋ ka ɲiŋ fo teŋ, a ye ɲiŋ kodoo ɲiŋ meŋ bondi MRI account, a ko ɲinnu mu verbal instruction le, niŋ kumolu meŋ ye a loŋ ko a maŋ safee, a fota le doroŋ, comme Yaya Jammeh faŋo le ka a fo a ye daa, a moo-maa, a niŋ a moo-maa, i moo fuloolu teema ka a fo a ye ko, comme pour a ye taa ɲiŋ kodoo bondi. A ko a naata a fo a ye ko, Yaya naata a fo a ye pour a ye taa kodoo ɲiŋ na kuwaa siti a ye Secretary General aniŋ Secretary of Cabinet, Mamadou Sabally, aniŋ wo tumoo, Nuha Sabally fanaŋ be nuŋ jee dookuwo la. Ɲiŋ moo fuloolu a ko pour a ye i ɲininkaa, Secretary to Cabinet aniŋ Secretary General, Nuha Sabally aniŋ, Nuha Touré aniŋ Mamadou Sabally, pour a ye wolu ɲininkaa kuwo ɲiŋ ka a jiibee account ɲiŋ kono kodoo ɲiŋ jee le tuta jee. A ko biriŋ a taata, ate Sana Jaaju tenteŋ na ka ɲiŋ yitandi ko, a ko biriŋ a ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ kisikisi ɲiŋ moo fuloolu bulu, Yaya Jammeh meŋ fo a ye, a ko wo tumoo la a naata taa ka million 3 bondi account ɲiŋ to. A ko anduŋ wo million 3 meŋ ye a loŋ ko a ye a bondi jee, a ko a naata le ka a muru ka a dii Yaya Jammeh la. A ko special account ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ be Central Bank. A ko a ye dalasi, dollar kodoo meŋ taata fo million 2, a ko a ye wo fanaŋ bondi wo account to le. A ko de wolu fanaŋ bee i cash maa le mu, a ko i kodi coroosi maa, a ye wo le bondi Central Bank ɲiŋ kono. Ka taa transaction ɲiŋ to, a maŋ ke comme ko i ye a check maa le dii a la, bari a kodi maa le mu. A ko ate Sana Jaaju naata tenteŋ ka a fo ko, a ye kodoo meŋ bee, transaction meŋ bee ke ɲiŋ account to, a ko a taata fo transaction 28. A ko transactionolu, i bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, i bee ka kodi maa le taa, anduŋ niŋ a ye taa, a ka i samba naŋ, a ka i dii Yaya Jammeh la. Anduŋ a ko janniŋ ka kodoo ɲiŋ, Janniŋ a naata wo la State House, i ka i confirm le ko a ye kodoo ɲiŋ, a ye a naati le, and a ye a dii le, ko i ye kodoo meŋ fo a ye, a ye wo le naati naŋ, a ye a dii. Ate Sana Jaaju naata ɲiŋ ko fo ko, a ko waatoo meŋ na a mu Deputy Chief of Protocol ti, a ko wo tumoo i ka a bula nuŋ, Chief of Protocol Alhaji Ceesay, wo le ka a bula nuŋ ɲiŋ siifaa la. A ko bari a fanaŋ naata, ate faŋo niŋ Yaya Jammeh naata ka ɲoo soto, komeŋ moo daa niŋ Yaya Jammeh teema, waatoo meŋ na i ye a ke Chief of Protocol ti. A ko then wo tumoo Alhaji Ceesay bota a niŋ Yaya Jammeh teema, ate faŋo niŋ Yaya Jammeh le ka ɲiŋ kuwolu taamandi, Yaya Jammeh le ka kumoolu fo a ye, puru a be taa kodoo taa la daameŋ, aniŋ a ɲanta ka jelu le taa. Wo le keta kibaaroo ti ŋa meŋ bo ali ye Standard Newspaper, meŋ keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko wo le be, excuse me guys. Ŋa a miira ŋa n na Facebook account loo le ɲiŋ ti. Ok, a mute le. Hani wo doo, niŋ wo bota jee, kibaari fulanjaŋo m be meŋ sindi la ali ma jaŋ, wo lemu ko, kiitiyo meŋ ye a loŋ ko Ansumana Umpa Mendi aniŋ Tamba be kiitiyo meŋ kono, meŋ ye a loŋ ko a be ke kaŋ Army Barracks. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, ɲinnu mu soojaroolu le ti mennu ye a loŋ ko i be kiitiyo kono. I ko i ye i charge nuŋ desertion le la, wo lemu ko i borita soojariyaa kono le, i be soojariyaa kono le, i borita, i maŋ sara moo la, aduŋ i maŋ leave fanaŋ taa. Justice Aminata Saho Ceesay meŋ ye a loŋ ko ate le be kiitiyo ɲiŋ taa kaŋ Army Barracks to, Yundum Army Barracks, Gambia. Wo le ye ɲiŋ yitandi ko Umpa Mendi aniŋ Ansumana Tamba. A ko i la kiitiyo ɲiŋ to, a ko i ɲanta i ye lawyer dii le, i fanaŋ ye lawyer soto. Abubakar, i ka a fo meŋ ko MB Abubakar, meŋ be looriŋ mansakunda ye, meŋ ka kiitiyo ke, meŋ be looriŋ mansakunda ye, ka loo mansakunda ye kiitiyo ɲiŋ ko, ɲiŋ fo, ka loo mansakunda ye kiiti dulaa ɲiŋ to. A ko i ye ɲiŋ moolu ye tuumi kuwolu meŋ na, i si i soro noo le fo i siyo daŋo. So, wo kamma la constitution o ye a yitandi ko, niŋ i ye moo tuumi kuu la, meŋ ye a loŋ ko a tuumiroo ɲiŋ a jawuyaata baake le, komeŋ m be ko ɲiŋ siifaa, i maarii ye, constitution o ɲiŋ, bankoo la luwaa bukoo ɲiŋ ye a yitandi ko, i maarii ɲanta ka lawyer soto le. Aminata Saho, janniŋ ɲiŋ be ke la, foloo foloo, Aminata Saho Ceesay, foloo foloo nuŋ a ye bayiri ke claim la nuŋ, meŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ moolu la, ate Ansumana Tamba niŋ Umpa Mendi la lawyer ye wo le fo nuŋ kiiti buŋo kono ka a fo ko court martial maŋ ɲaŋ na ka ɲiŋ moolu kiitindi. Ate Aminata Saho Ceesay, a naata bala wo la le, a ko wo maŋ ke tooɲaa ti ka a fo ko, a ko wo niŋ luwaa saratoolu maŋ taa ka a fo ko ɲinnu maŋ ke, army court martial maŋ semboo soto puru ka ɲiŋ moolu kiitindi. Meŋ ye a loŋ ko wo le lawyer ti, defense counsel, ate le be ɲiŋ moo fuloolu, Mendi aniŋ Tamba represent kaŋ, i ka a fo meŋ ye ko Suwebu Jammeh, Captain Suwebu Jammeh, wo ye ɲiŋ fo nuŋ kiiti buŋo ɲiŋ ye ko, a ko court martial maŋ semboo soto puru ka ɲiŋ moolu kiitindi. A ko kaatu ko ɲiŋ general fuloolu, i mu moolu ti mennu ye a loŋ ko i ɲanta i muta la ko civilianolu. A ko a ye tententa ka a yitandi kiiti buŋo ɲiŋ kono ko, i borita soojariyaa kono le, aduŋ biriŋ i taata i ye i la salary stop le, niŋ kumu mansakunda buka i juu noo biriŋ i borita, aduŋ biriŋ i naata i ye i arrest le, aduŋ i ye i la military feŋolu, wala i la soojari uniform niŋ feŋ kono, i ye wolu bee taa i bulu le. So a ko wo kamma la ɲiŋ moolu maŋ ke soojaroo ti koteke, aduŋ i ɲanta i kiitindi la ko civilianolu, a ko i ye i wura le, i ɲanta i kiitindi la ko civilianolu, i maŋ ɲaŋ na ka i kiitindi ko soojaroolu. A ko niŋ i ye a jiibee meŋ tambita ɲiŋ moolu teema aniŋ Gambia Armed Forces, a ko, komeŋ ɲiŋ kuwolu meŋ bee tambita, wo leŋ ko i ye i arrest, i borita, i ye i la soojariyaa ɲiŋ, biriŋ i borita, i taata i ye bankoo ɲiŋ bula, i buka i joo, a ko ye a yitandi ko ɲiŋ moolu ɲanta kiitindi la ka taa ko civilianolu, aduŋ i ɲanta i muta la doroŋ ko civilianolu, bari i ye i la uniformolu bee wura le, aduŋ i buka i joo. Umpa Mendi aniŋ Ansumana Tamba, ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ kibaaroo la ɲiŋ dati dulaa to. I ko i ye i charge niŋ desertion le, wo leŋ ko i borita soojariyaa la le, a tara i maŋ sara moo la, i be soojariyaa dookuwo la le, i borita, i taata daameŋ to, wo le keta nuŋ Equatorial Guinea ti. Aduŋ waatoo meŋ na i taata wo to fanaŋ, wo tumoo biriŋ Yaya Jammeh ka taa nuŋ, i niŋ Yaya Jammeh taata ɲoo la le Equatorial Guinea, itolu moo fuloolu, i maŋ sara Gambia Armed Forces la, wo kamma la, wo le ye a tinna i be i kiitindi kaŋ. I ko kiitiyo ɲiŋ be tenteŋ na May karoo tili 23 la, wo tumoo le i bi naa i ɲininkaa la fo i ye i charge meŋ na, fo i sonta ko i boyita le baŋ walla i maŋ boyi. Niŋ wo bota jee, m bi naa Kanifing Municipal Council bankoo kaŋ, daamanteŋ ye a loŋ ko i ka a fo meŋ ye ko Fatima Sarr, anduŋ ate Fatima Sarr, a dammaa le musu candidate ti meŋ ye a loŋ ko ate le loota KMC bankoo kaŋ puru ka mayoral candidacy ɲiŋ puru ka a ɲini. I ko ate le safeeroo ke IEC ka a yitandi ko a la candidate yaa ɲiŋ a be a bàyyi la le, niŋ kumu a ko a ye a bàyyi le, a ko a maŋ taa loo la candidate yaa la. I ko ate le fanaŋ keta musu candidate foloo ti meŋ ye a loŋ ko i ye wo le nominate Kanifing bankoo kaŋ, niŋ kumoo i ye buluwulindoo ke a la kuwo la le already, i ye a nominate le, i ko ate le keta first female candidate ti Kanifing bankoo kaŋ. Bari i naata a fo fanaŋ ko saayiŋ teŋ i be temboo meŋ to, i maŋ naa a loŋ muŋ daliilu le ye a tinna a withdraw ta. IEC fanaŋ i la semboo to aniŋ constitutional ye meŋ dii i la, constitutional la section meŋ be a fo la section 51 of the Election Act, wo naata soŋ ka Fatima Sarr la nomination o ɲiŋ, ka a muta ka a la withdrawal ɲiŋ puru a ye meŋ ɲininkaa puru a ka i dahaa, i fanaŋ naata soŋ a la ko bankoo luwaa ɲiŋ ye a fo ɲaameŋ. Karte fayoo ɲiŋ, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, karte fayoo ɲiŋ ɲanta ke la May karoo tili 12, 2016, sorry, 2018, May ɲiŋ ɲinaŋ saŋo meŋ kono teŋ. IEC tooyaa la, i be a fo la meŋ ye ko Lamin Cham, wo le kayitoo ɲiŋ signé ka a safee ka soŋ ko Fatima Sarr la withdrawal letter ɲiŋ puru ka soŋ ko IEC sonta le ka a be dahaa la le. Biriŋ a ye nomination o ke wo koolaa ka a be dahaa la candidate yaa la le, i ye a withdraw ɲiŋ, IEC ye a accept le, wo le ye a sign IEC tooyaa la. Sorry, ŋ na computer be balaŋ kaŋ m bulu jaŋ. Niŋ wo bota jee, hani bii kibaari doo fanaŋ to, wo fanaŋ be dendiŋ IEC la, meŋ keta Independent Electoral Commission, meŋ marata karte fayoo la Gambia bankoo kaŋ. Wo le ye a yitandi ko i ye mennu be Basse tundoo kaŋ, IEC bureau office meŋ be Basse, Kumandaŋ mara bankoo kaŋ, wo le ye a yitandi ko i ye APR, i ye candidate o meŋ i be a fo la ye ko Pa Amadou Suso, meŋ ye a loŋ ko a loota APRC le, Alliance for Patriotic Reorientation and Construction, APRC candidate o, puru ka loo Basse chairmanship la, Basse Area Council bankoo kaŋ. I ko i balanta le ka a fo ko a ɲanta loo la le, ko a lafita loo la le, bari i ye a la loo ɲiŋ, i ko IEC balanta a la ko luwaalu maŋ soŋ a la. IEC ye press conference, press release meŋ, kibaaroolu meŋ fintindi ka a dii kibaari janjannaalu la. I ko itolu duŋ i mamanta ka ɲiŋ siifaa ke, i ye a taamandi niŋ semboo la meŋ ye a loŋ ko constitution o ye a dii i la under section 49 of the Election Act. Ko i be, sartoo le be laariŋ wo kono meŋ ye a loŋ ko Amadou maŋ wo sartoo la, a maŋ wolu timmandi. I naata tendeŋ ka a yitandi ko Local Government Act of 2002, wo fanaŋ mu dulaa le ti daameŋ.